Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. Un dia bendishoná pa bo, ami ta Nairalyn Felicia i pa awe mi ta bai kompartí e palabra di Dios ku bo. E título pa nos deboshon di awe ta Liber den Hesus. I e palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Salmonan kapítulo 68 versíkulo 19. Bendishoná sea Señor, e Dios di nos salbashon, kende dia tras dia ta karga nos karganan. Bo sa, e bida di e kristian ku ta entregá tur kos den e man di Dios ta e bida di mas gososo, e bida di mas satisfaktorio i e bida di mas bendishoná. Naturalmente, esei no ta nifiká ku e kristian su bida lo no tin doló i ku lo no tin doló di kabes den e kristian. E bendishon ta sintá den esaki. Ora ku e kristian entregá su karganan na Hesus, Hesus lo karga nan p'e, pasobra e karganan ta muchu pisá pa e kristian karga su so. Ta kiko Dios su Palabra a bisa nos awe mainta? El a bisa nos, Bendishoná sea Señor, e Dios di nos salbashon, kende dia tras dia ta karga nos karganan. Sabi esaki awe, mi kerido amigu, ku Hesus ta pará kla banda di bo pa kita bo kulpa i pa pordoná bo. No permití Satanas pone ni un solo duda den bo relashon ku Dios. Kada bes ku e enemigu planta duda den bo, sklama na bos haltu i bisa, Hesus, yuda mi! Hesus, yuda mi! E simpel echo di menshoná e nòmber di Hesus lo pone ku Satanas lo hui na kareda. Yama e nòmber di Hesus i lo bo ta liber den Hesus. Bo problema lo no ta bo problema mas, pasobra Hesus lo tuma bo karga i hasi bo liber. Laga nos resa. O Dios di salbashon, esta maravioso bo ta, Señor! Danki pa bo amor inkondishonal ku ta hasi nos liber di asina tantu problema. Tuma tur nos preokupashon, o Dios. Tuma nos doló, tuma nos tristesanan, tuma nos karganan awe pa nos, o Dios, i laga ku nos por eksperensiá E goso di ta liber den Hesus, e goso di biba un bida kristian, ta nos orashon den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amen.